lấy những chỗ mà đó chúng ta TP cứ dừng dậy bị network attached storage chẳng network attached storage we copy dash copy trong thá we share resource nó lên network chẳng network attached storage rồi còn NAS we can store device từ can live network đã provide data hay những file service cho nên trong technology NAS protocol ដែលយើងតែងតែឃើញច្រើនជាងគេគឺ CIFS ឬក៏ Common Internet File System ឬក៏ Network File System ដែល specifically មួយសម្រាប់ Windows មួយទៀតសម្រាប់ Linux ឬក៏ macOS ដូច topology ដែលគ្នាយើងបានឃើញជាទូទៅយើងមាន host អាចជា VM ឬក៏អាចជា physical device ដែល connect ទៅកាន់ switch ហើយ switch connect ទៅកាន់ NAS device specifically គឺ storage device ហ្នឹងឯងដែល storage device ដូចដែលយើងបានរៀនពីមុនបើសិនយើងប្រើ storage របស់ Huawei ជាទូទៅគឺមាន NAS ហើយនឹង SAN conversion ចាំមិនន័យថានៅក្នុង box physical storage appliance តែមួយយើងមាន NAS ផងយើងមាន SAN ផងបើន័យថាយើងអាច provide ពី service ក្នុងពេលតែមួយចឹងនៅក្នុងកន្លែងនេះគេនិយាយថាបើសិនជា box នឹង support NAS ចឹងយើងអាច provide ជា CIFS ហើយនឹង NFS ឬក៏អាច FTP ឬក៏ protocol ផ្សេងទៀតចឹងនិយាយទៅ benefit របស់ NAS គឺមាន improve efficiency flexibility ដោយសារវា over network អញ្ចឹងវា flexible អាច share resource flexibly មួយទៀត central storage អញ្ចឹងយើងមាន storage controller តែមួយយើងអាចធ្វើលក្ខណៈ scale up ឬក៏ scale out ជាមាន centralized control ក៏ទោះបីយើង expand ប៉ុណ្ណាក៏ដោយមួយទៀត simplify management យើងអាច access ចូលទៅក្នុង web portal អាច control វាបានចឹងទៅមួយទៀត high scalability បើសិនយើងចង់ scale ដូចយើងបានរៀនពី media មុនយើងអាច scale up ឬក៏ scale down ឬក៏ vertical scale ឬក៏ horizontal scale មួយទៀតយើងមាន high availability យើងអាច configure ជា cluster ជាលក្ខណៈ multi controller ឬក៏យើងអាច configure បើទោះបីយើងអត់ configure cluster ក៏ដោយក៏នៅក្នុង box ហ្នឹងវាមាន2 controller ជា2 controller ហ្នឹងវា run independently គ្រាន់តែថាវា share backplane អញ្ចឹងបើសិនជា controller ណាមួយ down វាអត់ affect performance ឬក៏សំទោសវាអត់ affect ទៅលើ operation របស់ controller មួយទៀតទេចុងក្រោយយើងមាន security ចាំន័យថាបើសិនជាយើងចង់ lock ចូល specific file system យើងអាចធ្វើ authentication បានអូខេដោយប្រើប្រាស់ local authentication ឬក៏យើងអាច connect ទៅ external authentication ដូចជា radius ដូចជា LDAP ជាដើមនេះគេនិយាយបន្តមកទៀតមកដល់ generous purpose server ហើយ NAS ជានៅក្នុងនេះយើងមាន general purpose server ដែលអាច Linux Windows បើសិនជា Windows យើងប្រើ CIFS បើសិនជា Linux យើងប្រើ NFS យ៉ាងទៅនៅកន្លែងនេះយើងមាន NAS device unified functional NAS device ដែលមាន file system OS network អីចឹងទៅជានេះគឺជា architectural component របស់ NAS device ជាទៅវាមាន file system វាមាន operating system specifically គឺវាមាន network ដែលអាច connect ទៅកាន់ remote device បានមិនថានៅក្នុង network តែមួយឬក៏ក្រៅ network នេះគឺជា illustration របស់ protocol ទាំងពីរដែលយើងតែងតែប្រើជាងគេគឺ NFS ហើយនិង CIFS នេះគឺជា enterprise office ដែលប្រើប្រាស់ Linux based operating system នៅខាងនេះគឺ enterprise office ដែលប្រើប្រាស់ Windows based operating system ជានៅក្នុង Linux based operating system specifically គឺយើងនឹងប្រើ network file storage network file system តែក្នុងនេះយើងប្រើ common internet file system ឬក៏ CIFS ចឹងជាទូទៅ architecture របស់វាគឺបែបហ្នឹងយើងមាន file system យើងមាន cache យើងមាន pool ដែល specifically យើងអាច assign file sharing ទៅកាន់ device ទាំងអស់ហ្នឹងចឹងនេះ basic concept ទេនៅក្នុងកន្លែងនេះគឺគេពន្យល់ខ្លះៗតើតើជាមួយនឹង working principle of network file system ចឹង network principle របស់ network file system គឺ
វានឹង generate ជាទូទៅវាប្រើប្រាស់ remote procedure call ឬក៏ RPC ជាង RPC ពាក្យពេញវាគឺ remote procedure call ជាងទៅ program មួយអាចប្រើប្រាស់ RPC ឬក៏ remote procedure call ដើម្បី request service ទៅកាន់ program មួយទៀតដែល locate នៅក្នុង computer ផ្សេងទៀតឧទាហរណ៍យើងប្រើ computer មួយយើងចង់ request resource ទៅកាន់ computer មួយទៀត technically នៅក្នុង network file system គឺវានឹងប្រើ protocol មួយឈ្មោះថា RPC ឬក៏ remote procedure call ជាទូទៅ protocol ហ្នឹងវាអាច access resource ទៅកាន់ computer មួយទៀតដែល locate អាច access ទៅកាន់ computer មួយទៀតដែលចាំបាច់ understand ពី network detail របស់ computer មួយទៀតឲ្យតែយើងមាន IP connectivity គឺវា establish បានទេជាទូទៅ RPC run on top of TCP អញ្ចឹងបើយើងមើលនៅក្នុង OSI topology stack យើងនឹងឃើញថាវា run on the top of transport layer អញ្ចឹងវាអាច run on the top of TCP ឬក៏ UDP ទៅតាម specific application ប៉ុន្តែ most likely អ្នកនរនឹងឃើញវា run នៅក្នុង UDP ជានៅក្នុងកន្លែងនេះបើសិនជាវា request វានឹងទៅ RPC ជាពេលណាដែលវា request ទៅកាន់ server មួយទៀតវាទៅ RPC request ហើយយើងមាន RPC response តទៅទៀតវាអាច establish ដើម្បីធ្វើ file share បានហើយជានៅក្នុងកន្លែងនេះវាមាន3 step បើសិនជា device មួយចង់ធ្វើ NFS បើនៅចង់ access file sharing ពី device មួយទៀត specifically គឺ server ជាវាត្រូវការ3 process ទី1គឺ RPC request ទី2គឺ RPC response ចុងបញ្ចប់គឺ communication បើន័យថាវា establish ហើយអានេះបើយើងគិត analogy វាស្តៀងជាមួយនឹង TCP 3-way handshake ជាមាន3ប្រសិទ្ធដូចគ្នាដើម្បី establish communication ជានៅក្នុង NFS វាប្រើ remote procedure call ជាវាមាន3ប្រសិទ្ធទី1គឺ RPC request RPC response បើសិនជា server ឃើញ server នឹង response ហើយពេល server response ហើយអាច communicate គ្នាបានទេបើន័យថា process ហ្នឹងត្រូវបាន establish ចឹងវាអាច share resource ឲ្យគ្នាទៅវិញមកបាននៅក្នុង slide នេះគេបញ្យល់យើងពី typical application of network file storage ចឹងយើងមាន share storage សម្រាប់ cloud computing ចឹង cloud computing ប្រើប្រាស់ NFS server as internal storage ចឹង cloud virtualization software ដូចជា VMware ដូចជា software ដូចជា operating system ផ្សេងទៀតវា support NFS client ចឹងមានន័យថាវាអាចដើរតួជា client ដើម្បីទៅ access resource ពី NFS server ចឹងដូចនៅកន្លែងនេះយើងមាន NFS server ដែលយើងមាន client ច្រើនមាន client នេះ client នេះឬ client នេះហើយបើសិនជាមាន external IP network ក៏អាចនៅទៅប្រើប្រាស់បានដែរអញ្ចឹងគ្រាន់តែយើងធ្វើ routing ទៅ NFS ឲ្យតែវា establish network បានវាអូខេហើយដោយសារយើងបាន discuss earlier ថា NFS វា carry បានតែវា run on the top of TCP ជា TCP ហើយនឹង UDP ក៏ទៅប្រើប្រាស់ IP connectivity ដើម្បី establish connection ជាមានន័យថា NFS we run on the top of TCP ហើយនឹង UDP អញ្ចឹងមានន័យថាឲ្យតែមាន IP connectivity មិនថាសាប់តែខុសគ្នាមិនថាសាប់តែដូចគ្នាវាអាច establish connection បានមួយទៀតយើងនិយាយអំពី working principle របស់ CIFS ដែលវារៀង complex ខ្លាំងជាទូទៅអាហ្នឹងជាទូទៅ protocol authentication របស់វាអាចប្រើ LDAP ឬក៏ Kerberos អីជាដើមជា authentication mode ជាកន្លែងនេះវារៀង complex បន្តិចជានៅក្នុងកន្លែងនេះយើងមានច្រើន stage ដើម្បីធ្វើឲ្យមាន file operation ជានៅក្នុងនឹងយើងមាន protocol handshake ជានៅក្នុង Microsoft វា based ទៅលើ SMB
ដើម្បី establish CIFS connectivity ជាងបន្ទាប់ពីមាន protocol handshake ជាងយើងមាន SMB request ហើយនិង SMB response បន្ទាប់មកទៀតវាមាន authentication ជាង authentication បានន័យថាពេលណាដែលយើងចង់ access file system ហ្នឹងយើងត្រូវទៅ authenticate via username password ចឹងទៅចាំបើយើងមាន authentication វានឹង trigger process នេះចឹងពេលណាដែលវា trigger process នឹងហើយគឺយើងអាច operate បានន័យថាអាច share file ទៅវិញទៅមកបានហើយបើសិនជាយើងចង់លុប file share នឹងចោលគឺត្រូវធ្វើ tree disconnect request នេះចឹងនឹងគឺជា operation backplane របស់ CIFS ចឹង CIFS ក៏ដូចជា NFS វាប្រើប្រាស់ដើម្បី share file ចឹងគ្រាន់តែខុសគ្នាត្រង់ថា CIFS ប្រើប្រាស់នៅក្នុង Windows environment ចឹងនៅក្នុងហ្នឹងឧទាហរណ៍ថាយើងមាន NAS service យើងមាន NAS service ដូចនៅកន្លែងនេះអូខេហើយតែយើងមាន NAS service យើងអាចមាន authentication ហើយបើសិនយើងចង់ access specific NAS ឬក៏ specific file share យើងត្រូវដាក់ username and password អីចឹងទៅជានៅក្នុងកន្លែងនេះដោយសារនៅក្នុង file share នៅក្នុង scenario មួយនេះគឺគេចង់ access file share គឺ access តាម domain អញ្ចឹងហើយបានគេមាន DNS ហើយគេមាន AD server ឬក៏ Active Directory ដែល store username and password អញ្ចឹងពេលណាដែលមានគេ access ចូលតាម domain name ហើយ access ចូលទៅកាន់ service NAS service អញ្ចឹងវានឹង trigger authentication ពេលវា trigger authentication វានឹងមកយក username and password ពី Active Directory នៅក្នុងកន្លែងនេះយើងឃើញថា Apple Y ជា authentication flow Apple រៀងខៀវជា management flow បន្តមកទៀតយើងមាន data flow management flow បានន័យថាបើសិនជា PC នេះចង់ access វានឹងមកសួរ DNS នឹង resolve IP បន្តមកទៀតវានឹង access direct មកកាន់ NAS service ពេល NAS service ចង់ទទួលអត់ឲ្យ access តតែ why username password សិនវាមកសួរ AD វិញអញ្ចឹងនេះគឺជា process flow typically នៅក្នុង CIFS environment ចឹង CIFS environment ប្រើនៅក្នុង Windows environment ឬក៏ Hyper-V scenario អញ្ចឹងទៅ